Alora, semo a scuola, no? Primo giorno de scuola, la maestra che fa ai putei: "Oggi, come primo giorno, parlemo de rime, fasemo le rime. Chi vole?" Mi, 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 mi. "Uno a la volta, uno a la volta, dai ragasi, dai, boni, boni." Alora comincia el primo: "Dai, dime, dime ti." "Ah, me mama, varda, mi gavevo tanta fame e me mama me ga preparà un panin col salame." "Bravi, bravi, bravi, tuti, 10, 10, bravo." "Chi, chi ancora?" "Mi, mi, mi. Me mama l'altro giorno me ga fato el minestron e ga meso dentro un peveron." "Bravo, bravo, bravo, 10, 10, bravo." "E chi?" "Mi, mi, mi." "Ti, Pierino?" "Sì. Me sorela a xe ndada a fare el bagno su la diga e la se ga bagnà i zenoci." "Ma Pierino, no fa miga rima, eh." "E cosa ghe ne poso mi se l'acua iera basa?"